Yawki nawku Htingnu ningnan dingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng galaw ai lam. KBC a hukawng na ga Pawnba sasana masing hte Uru Sengmaw ginwang kabu gara shiga hte sasana magam dap ni lam tam woi awn let galaw gawgap la lu sai. Shingbwi yang muklum, Hkalung mare na Yawki nawku Htingnu ningnan dingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe, 2024 ning, April 10 ya shani galaw la lu sai. Nawku Htingnu ningnan dingshawn shang na matu, poi wang hkapang hpaw ai lamang hpe, April 9, 2024, shana maga hkying 4 hta galaw la lu sai. Nawku Htingnu ningnan chyinghka hpaw lamang hpe, Sara Shamtu ginwang ramma hpaw awn tingnyang up galaw, Rev. Htik Awng ginwang ningbaw, Rev. Nan Shan ginwang ningtau ningbaw ni, lai sumri tawk di, Rev. Nan Shan sha Htingnu chyinghka zaw hpaw nna, du sa ai nu wa hpung shawa ni yan shang shara la sai. Dingshawn shang akyu hpyi tingnyang up hpe Sara Kum Sai ginwang kasa hpaw awn woi awn nna, hpung up Sara Nelin kaw nna du sa ai nu wa hpung masha ni hpe hkap tau hkalum la let, shachyen shaga lam hpe galaw la lu sai. Nawku Htingnu hte alu sak jaw ya ai ni yawng a matu, Sara Htik Awng ginwang amu madu kawn akyu hpyi woi awn nna, Uru Sengmaw ginwang kaw na Rev. La Tawng dingshawn Karai mungga hpe len shalai ya sai. ဒီနေ့ ဗိမာန်တော်ဟာ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်ဒေသနာတရားကို သင်ယူမယ့်နေရာ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 21 အငယ် 38၊ ပြီးရင် ယောဟန် အခန်းကြီး 8 အငယ် 2 တွေမှာ ဖော်ပြထားတယ်။ နံနက်စောစော လာပြီးမှ ဗိမာန်တော်မှာ လာရောက်စုရုံးပြီးမှ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ ဆုံးမဩဝါဒကို ခံယူကြတယ်ဆိုပြီး ဖော်ပြထားပါတယ်။ တချို့နေရာတွေမှာ ဗိမာန်တော် မရှိဘူး။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ သင်ကြားခြင်းအစီအစဉ်တွေ လုပ်ရတာ အင်မတန်မှ အခက်အခဲရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အဲ့လိုအခက်အခဲတွေကြားမှာ ဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုရင် ယုံကြည်သူတွေရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းတည်ဆောက်တဲ့နေရာမှာ အားနည်းချက်တွေ အများကြီးရှိတယ်။ Chyeju dum ai lam hte shagrau sha-a lamang hpe Rev. Nawng Sam woi awn nna, ginwang la hpaw awn Sara Zau Hka lusha chyeju shakawn, shakawn mahkawn 231 hpe mahkawn shakawn, Rev. Htik Awng ginwang ningbaw shaman ga tsun ai hte, Nawku Htingnu ningnan dingshawn shang akyu hpyi hpawng hpe kabu gara galaw la lu sai. Hukawng na ga Pawnba sasana Yawki nawku Htingnu dingshawn shang akyu hpyi hpawng hta, Uru Sengmaw ginwang magam gun ni hte hpung masha ni, laksan saw shaga da hkrum ai manam ni hte, Hkalung mare na masha ni yawng, marai 200 jan, shang lawm nawku daw jau shakawn nna, shana lamang hpe na ga htunghking ka hkrang hte du sa ai nu wa hpung masha ni hpe ka madun dan nna, yawng grai ngwipyaw ai hte nawku Htingnu ningnan dingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe galaw la lu sai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.